Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga ministri fu Surdata Fersi Krishna Mathura puru a duku fu wan bord di e sori a prentyi fu a orga di den e kari Non-Proliferatie Autoriteit. A orga disi karka libi fu di Sranan e wroko bun tranga fu meki heri grontapu de safe, ma owktu fu sorgu taki wrokosani di kan kiri sma, chemisch wapen so bun, tak' den e yepi taki den tori disi no de na grontapu moro. Owktu Sranan e feti taki vrede mu de na ini heri grontapu. Presidenti Chandrikapersad Santokhi e tan taki nanga den difrenti bontu, ma funamku den wan di e fadon ondro a ministeria fu skowtu afersi. Den tori di taki na a kriboi konmakandra fu granlanti nanga a orga disi, nanga den orga disi kon baka a taputalmenti. Tori taki owktu abra salaris di mu kren nanga fa fu klari a wroko disi. Prangron abi wan bun bigi warti nanga wini gi a ekonomia fu Sranan. So a de fanowdu fu meki iniwan sma di abi fu du nanga prangron tori, ma owktu den wan di e seri nanga ala den sortu sani dati, den kisi moro koni nanga sabi. 6 fu september di psa de, dan wan tekleri di den kari Capacity Buildings Program ben bigin. A tekleri disi na fu sorgu taki den sabi nanga den koni fu ala den tori di den sma di de ini a bisnis disi mu sabi, taki den leri den tori disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.